Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws txhua leej txhua tus tej niam tej txiv tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Ntawm no kuv yog Txoov Yim Neeb nyob rau Vaj Loog Xeev Khuam. Yog li no hnub no los yog hmo no kuv yuav coj nej thiab peb sawv daws los mus kawm ib hauv kuab tshuaj uas muaj nuj nqis thiab pab tau kwv tij neej tsa uas coob leej ntau tus los lawm. Hauv kuab tshuaj ntawm no yog peb pog peb yawg hauv kuab tshuaj ib txwm luag tej laus hais tias yog tshuaj 12 lag 36 no na. Yog li no thaum ub tej laus mas yog koj tsis muaj 12 lag nyiaj mas luag yeej tsis kam qhia tej hauv kuab tshuaj uas zoo zoo no pub rau kwv tij neej tsa tus hlob tus yau li. Ua ntej lawv yuav qhia hauv kuab tshuaj no mas yuav tsum yog tuaj ntsib lawv, yuav tsum yog muaj xyab muaj ntawv tuaj thov txog luag lub thaj neeb thaj tshuaj los yog hais tias lub thaj nim no yeeb thaj tshuaj ntawd mas tso nyiaj mas luag mam li kho koj tus neeg ntawd no na. Luag tsis muaj lub siab zoo li nim no peb cov hluas yuav coj los tham pub rau nej sawv daws na. Mas thaum luag kho tau lawm no mas yuav tau muab nyiaj muab txiaj mus them rau luag, yog thaum luag kho yus zoo lawm mas yus yuav tau xiam nyiaj xiam txiaj mus pab rau luag thiab no na. Mas yog li no, tiam tam sim no peb cov hluas sawv daws tsis hais tej tub tej ntxhais sawv daws muaj lub siab dawb siab zoo es los tham tej hauv kuab tshuaj tseem ceeb no, yuav coj los pub rau sab txij nkawm kom txhob muaj plaub muaj ntug txhob muaj xaiv muaj lus lawm no mas cia li muab tham pub free rau pub kwv tij neej tsa tej hlob tej yau tej niam tej txiv li lawm xwb no na. Qhov txaus pub los pub, qhov ho yuav kis nyuag puav los yuav, qhov pub los pub li lawm. Tsuav yog ho xav kawm xwb, es tsuav pab tau rau peb haiv neeg Hmoob xwb ces zoo lawm no na. Ces yog li no nim no sawv daws thiaj li muab tej yeeb tej tshuaj no coj los qhia rau saum tej YouTube no, coj los tso pub rau kwv tij neej tsa tus hlob tus yau ua kev kawm pab tus hlob tus yau tej niam tej txiv no na. Mas tus hauv kuab tshuaj no mas nws yog ib hauv kuab tshuaj zoo kawg nkaus li. Mas yog li no thiaj yog ib pliag kuv mam muab piav seb nej lub teb lub chaw ho puas muaj hauv kuab tshuaj ntawm no na, thiab seb nej lub teb lub chaw lub npe ho hu li cas thiab yuav siv li cas ces kuv mam muab piav rau nej. Tiam sis ua ntej uas kuv yuav piav rau nej no mas, tus tshuaj no mas nws tau txais txiaj ntsig los zoo heev li. Vim yog qhov txais txiaj ntsig zoo ntawd no mas, thaum ub peb pog thiab peb yawg tseem nyob. Yog li no thaum peb pog tseem nyob ntawd kuv kawm tus tshuaj no yog kawm ntawm peb pog los mus na. Yog li no muaj ib tug nws lub npe hu ua Txooj Tsab no, nws lub npe hu ua Txooj Tsab xeem Lauj. Yog li no mas nws tso zis ces nws muaj poj niam me nyuam lawm os, ces nws twb muaj tub yog peb leeg ntxhais yog ob leeg lawm ces twb yog tsib leeg lawm. Tiam sis nws kuj tsis tau los laus pes tsawg thiab na, tiam sis tso zis ces poob ntawm ko taw xwb no los mas li peb Hmoob hais xwb los mas na. Ces yog thaum peb paub hais tias poob ntawm ko taw ces tsis muaj zog lawm no ces nws thiaj tuaj thov peb pog mas. Lub sij hawm ntawd mas nws dab dab ntseg na, ces tso zis ces poob ntawm ko taw xwb ces peb txiv neej ces yog thaum uas tso pheej ntub ko taw xwb ces yog yam khoom ntawd tsis muaj zog lawm. Tso mas tsis zoo li tus nim no ciav dej los yog tus txau dej nrov txhej rau tod, cia li poob ntub ntub ko taw xwb ces tus txiv neej ntawd pov khawv tsis heev lawm na. Ces yog li no tus nim no kwv tij Hmoob ntawd nws tuaj ces nws txawm dab dab ntseg na, dab dab ntseg ces nws txij nkawm thiab nkawd tuaj ntsib peb pog. Ces nws thiaj hais tias, tus Txooj Tsab ntawd thiaj hais tias, Ob pog lauj, peb pog mas hu ua pog Zoov Tswb no, kuv pog yug kuv txiv na. Pog Zoov lauj, ua li cas kuv tso zis cia li pheej ntub ko taw lawm xwb, mas seb koj muaj hauv kuab tshuaj dab tsi ces koj ho thov koj pab lauj. Tiam sis nws kuj txaj muag thiab ces nws tsuas hais li ntawd xwb. Ces yog li ntawd ces tus poj niam thiaj los nrog peb pog tham, mas thaum ntawd kuv tseem tab tom muaj 12 xyoos xwb na, tab sis kuv yeej khaws tej lus ntawd cia na. Ces thiaj los nrog peb pog tham ces tus poj niam thiaj hais tias, Pog lauj, seb koj ho yuav pab tau rau wb ob niam txiv li cas? Rau qhov hais tias tam sim no ces tso zis ces poob ntawm ko taw lawm xwb, ho lub zog txiv neej los tsis muaj li. Ces zoo nkaus ib hnub qaug zog lawm zuj zus, nyob hauv lub vaj lub tsev ces xav pw lawm ntau lawm xwb. Mas nkees nkees kawg lawm, ho noj mov los noj tsis tau lawm. Mas xav seb koj ua pog koj puas yuav pab tau no na. Ces peb pog thiaj tias, Hauv kuab tshuaj mas muaj na. Hauv kuab tshuaj hais tias yuav coj los pab rau txiv neej kom qhov chaw ntawd rov qab sawv thiab muaj zog tuaj mas muaj. Tiam sis koj ua nyab koj puas tu siab? Yog koj tsis tu siab mas peb li muab, ho yog koj hais tias koj tu siab no mas tsis muab na. Yog koj kho kom koj tus txiv zoo xwb no ces koj muab, kuv mam hais nqi ces koj muab raws li cov nqi xwb os. Nim no yog 7 lag 2 xwb os. Ho yog koj yuav kawm hauv paus tshuaj kiag thiab no ces yog 12 lag na. Mas seb koj ua nyab koj hais li cas no. Ces nyiaj xwb ces pog lauj, tsuav koj pab tau xwb, rau qhov hais tias kuv tus thaub los nws tsis muaj zog li lawm ces tsuav koj ua pog koj pab tau xwb ces nim no kuv yeej zoo siab li no. Ces yog li ntawd peb pog thiaj tias yog koj hais li ntawd no ces koj muab ib qho coj tuaj nias thaj no mas, cov laus thaud mas lawv muaj lub nyuag thaj tshuaj rau ntawd os. Ces coj tuaj rau ntawm lub thaj tshuaj ces peb pog thiaj li muab cov xyab thiab lawv muab me ntsis nyiaj tuaj tso rau ntawd ua kev ua cai qhib thaj es yuav kho mob no xav na. Ces peb pog thiaj los npais tag rau lub thaj ces kuv pog thiaj coj kuv mus qhia tus tshuaj no thiab muab tshuaj rau lawv na. Ces kuv pog hais tias me tub, kuv los laus lawm thiab, tsis paub hais tias yuav nrog nej cov me nyuam nyob txog rau hnub twg, nej cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob txog rau hnub twg xwb. Mas thaum ntawd mas kuv hu ua Yis no, kuv lub npe hluas hu ua Yis. Ces me tub Yis na, yog koj yog ib tug nyiam hauv kuab tshuaj, koj nrog kuv mus muab tshuaj qab roob qab hav, qab zeb qab ca, qhov txhia chaw los koj puav leej mus kawm ces koj yeej nrog kuv mus mus, ces koj twb paub cov tshuaj ntau ntau lawm thiab. Tiam sis tshuav tus tshuaj txiv neej muaj zog uas zoo tshaj plaws kiag no koj ho tseem tsis tau paub, ces kuv yuav coj koj mus qhia tus tshuaj ntawd. Thiaj kuv nrog kuv pog mus ces kuv pog wb thiaj mus na, mas tus no mas yog tus tshuaj qus xwb. Tiam nim no kuv kuj pom muaj ib co muab coj los cog cog lawm thiab os. Ces kuv nrog kuv pog wb mus txog rau lub teb chaws ntawd mas yog peb nyob rau teb chaws Kha Hoos na, mas mus rau lub zos sab hav zoov ntawd mas lawv hu ua hav zoov, nim no lub npe tam sim no mas lawv hu ua Phuv Yoov no, Nplog tias Phuv Nyoov, Phuv Nyoov na, nyob rau Xiav Khuam na. Ces nyob mus rau lub kwj ha roob Phuv Yoov uas peb pog lawv ua teb yeeb uas tej me paj hmab paj ntoo tej teb yeeb mas tawg paj nra paug lub caij ntawd ntag. Ces kuv pog thiaj coj kuv mus pem teb yeeb ces mus txog peb thiaj mus txog rau pem. Ces peb daim teb mas muaj ib txoj kev ntawm hla ntawd rau sab tid lawm ho ntawm qhov kwj ha mas txawm muaj ib tsob txiv kaum pias mas tuam tus ciav dej no. Ces yog li no lub roob mas ntws kiag pem los ces ob tug dej los sib tshuam rau ntawd ces tus dej mas tsis loj heev, tab tom zoo zoo uas cug haus xwb ntshiab ntshiab no, tab sis mas lub teb chaws no mas tsis muaj kab, mas kab mas yog nplua na. Qhia nej cov hluas tias haus dej mas xyuam xim mas peb nyob ntawd mas tsis muaj nplua ces yog sawv daws tuam dej ntshiab ntshiab ntawd mas ces mas ua zoo saib zoo zoo mas haus na. Ces kuv pog thiaj li coj kuv wb mus ces thiaj mus txog ntawm tus ciav dej ntawd ces kuv pog thiaj tias, Ub, haus dej mas ua zoo saib na, ua zoo xyuas na, muaj muaj kab os. Mas thaum ntawd mas yus tsis paub yus xav tias kab dab tsi no ces kab ces yog nplua xwb na mas txhob ua zoo xyuas mas haus no ces ce dej haus ntawd tag ces kuv pog coj kuv peb mus pem kwj ha na. Ces mus txog pem kwj ha ces mam pom ib tauv na, ib tauv ces zoo nkaus cov qhaus ntag os, cov no na zoo nkaus cov qhaus tiam sis pog lawv mas lawv mus ntsia mas lawv mam xaiv na. Ces pais ntsia no tuaj ib tauv tiam sis mas pom txhawv muaj tsib rau lub ntawd xwb. Ces tib co ntawd ntxeg liab ploog no ntag na. Taw ntxeg liab ploog no ces kuv pog tias, Me tub lauj, kuv coj koj tuaj hnub no mas kuv yuav qhia hauv kuab tshuaj rau koj khaws cia coj mus na, wb muab tshuaj mus pab lawv mas. Nim no hauv kuab tshuaj no mas yog ib hauv kuab tshuaj zoo heev na. Ces cas kuv ntsia kuv pog mus muab ua cas ho tsis yog khawb hauv paus, cas mus txiav lub paj xwb. Lub no mas nws ua ib lub paj os, xwb os, txiav lub paj xwb, txiav lub paj xwb ces txiav tau muaj tsib rau lub ntawd. Ces kuv pog muab ntim rau hauv lub hnab ces nim no muab coj los lub niag hnab yas tab sis ntuag ntuag, cov niag laus thaud ces pheej tsis muaj cov hnab tshiab tshiab zoo nim no thiab lawv cov laus kuv kuv xim ces peb nyob teb chaws txom txom nyem thiab ces muab coj los ces txawm muab qhwv rau daim niag nplooj, de cov niag nplooj tsawb coj los qhwv rau hauv ces ib pliag muab pav rau ces txawm nqa los. Ces kuv pog wb los txog nram teb yeeb nram no ces kuv pog thiaj tham qhia rau kuv tias, Me tub na, tus tshuaj no mas yog ib tug tshuaj zoo heev, kuv qhia rau koj ua tub na, Mas ua ntej hnub no wb yuav mus mas koj txhob qhia rau lawv hais tias yog tus zoo li cas rau li cas os. Kuv qhia rau koj no me tub na. Ces kuv tias ua li mas pog. Ces kuv pog wb thiaj los txog tsev, los ces yeej deb thiab os, los ntawd los rau nram tsev no yog 2 xuab moos los yog thiab no, yog koj yuav mus tsis tau na, ho cov mus nram nraud 1 xuab moos tawm mus rau qhov roob Phuv Yooj los mus rau peb lub zos Kha Hoo no mas yeej deb tsawv thiab. Ces los txog ces thiaj li muab tus tshuaj no coj los ziab na, cov los muab ziab ces lawv muab txhoov, lawv muab txhoov mos mos ces muab ziab na. Muab ziab ces ziab qhuav qhuav ces thiaj muab tau tus no na. Muab tau tus tshuaj no los txog ces muab ziab qhuav qhuav muab txhoov ces ziab tau qhuav qhuav lawm lauj. Ces thaum ziab qhuav qhuav tag ces peb pog thiaj li nim no mus muab tau ib tug coj los tim rau ntxiv rau tus no thiab na. Ces yog li ntawd thiaj muab tau tus nim no sab txhim liab los yog coj los tim xyaw nrog tus no thiab na. Ces peb pog thiaj li muab ib cov hmab mas nim no lawv hu ua hmab txaij na, txaij txaij na cov ntawd coj los tim xyaw nrog tus no thiab na. Ces peb pog tias tus no xwb los yeej zoo thiab na, tab sis yog muab cov no rau thiab mas haj yam heev na no mas thaum ntawd mas yus tseem hluas hluas ces yus tsis paub, tiam sis mas tom qab no ces tus no tej thaum kuv cia li siv tus no xwb los kuv twb siv lawm os. Ces muab coj los tim tim kiag tag nrho rau ces tus hluas ntawd hais tus hluas ntawd rov qab tuaj, nkawd ob niam txiv rov qab tuaj ces kuv pog thiaj li tias, neb coj mus ces yog hais tias neb nyiam muab do ua xyaw qe cub xyaw qe noj los tau na. Ho yog neb tsis xyaw qe noj no ces kuv qhia rau neb, neb coj mus tua tus nyuag qaib ces coj mus tho lub nyuag qhov quav ces kaus cov nyuag hauv tawm xwb ces tus nyuag qaib luaj nkaus nquab ntag os. Ces muab tso rau hauv ces rov qab muab xaws zoo zoo rau ces muab haus siav siav ces mas muab coj los noj mas tsiv dhau peb tug lauj xwb mas muaj zog heev lauj. Ces tus poj niam hais tias pog es, nim no lawv mas cov laus thaum mas tham txaj txaj muag xwb ne ces coj pog los tham tom no ces, es pog es, nim no nws qhov ntawd zoo nkaus twb yuav nkaum li lawm, rau qhov zoo nkaus tso zis ces cia li poob ntub ntub ko taw xwb zoo nkaus yuav nkaum li. Pog tias tsis ntshai na, noj tus tshuaj ces rov qab yuav tawm li tej txiv neej lawm. Ces ua ciav peb pog muab tau ib qho ntawd tas mus rau xwb, ua yog coj mus noj qhov ntawd tau tsis ntev ntag muaj tsib rau hnub xwb, ces rov qab tuaj, rov qab tuaj ces tuaj txog ces hais tias, khwv li tso zis mus deb zog lawm ntag thiab khwv li zoo nkaus tej hais ncaj li tej dab tsi xeev me ntsis lawm no los mas ces lawv mas lawv yeej paub tias xeev me ntsis lawm ces khwv li tau hauj lwm zog lawm ntag no ces pog thiaj rov qab muab zaum thib ob rov qab rau na. Rov qab muab zaum thib ob rov qab rau ces mus muaj tau kaum tawm hnub thiab xwb, ces rov qab tuaj ces hais pog hais tias, Ub, zeg no ces lub zog txiv neej tuaj kiag lawm lauj. Tab sis koj ua pog saib muab li no xwb los muab ntxiv. Pog tias, Tsis muab kiag, twb muab puv kom puv peb zaug los yog plaub zaug na no ces npam tom qab rov qab tau muaj kaum tawm hnub rov qab tuaj pog rov qab muab ib lwm rov qab rau thiab, ces muab npam tom qab rov qab tuaj thiab muab tau plaub zaug rau na. Txoj cai mas peb zaug xwb yeej tau lawm tab sis ho yog tsis muaj zog ua plaub zaug los haj yam zoo na ces ua tau plaub zaug rau xwb ces, ub, nrov rig pom ntsej muag rov qab tshiab thiab uas nim no pom ib ntus xwb ces pom ntsej muag rov qab liab lawm ntag na. Ces yog li no thaum pom uas ntsej muag rov qab liab ntawd ces ua rau lawv zoo siab heev na, zoo siab heev, tus niam zoo siab heev, ces nkawd ob niam txiv kuj yog tsis muaj lus lawm na. Ces yog li ntawd tus niam thiaj tuaj hais tias, Ub, nim no pog Zoov Tswb, yog koj tsis xav li cas koj kam no ces seb koj hauv kuab tshuaj ntawd koj puas kam kam ces kuv kawm. Ces tuaj them nyiaj rau koj es kuv kawm no ces pog thiaj tias, Kuv twb hais koj hais tias yog kuv muab yog zoo lawm xwb no ces 7 las 2 xwb. Ces yog koj yuav kawm hauv paus tshuaj mas yog 12 las lawm, 12 las no mas yog ib choj nyiaj lawm, ces nyob ntawm koj xwb. Ces thiaj tias, Koj ua pog koj ho tias nim no tsuav koj kam qhia xwb ces kuv xum kawm na. Ces yog li no thaum no kuv pog thiab kuv thiab thiaj coj tus ntawd ces kuv pog coj kuv luag peb peb leeg thiaj rov qab mus. Ces rov qab coj mus ces rov qab mus qhia puag pem peb teb yeeb ces rov qab mus hla tus dej ntawd rov qab mus txog pem uas cov tshuaj ces thiaj mus qhia tsob tshuaj no rau nim no tus ntawd na, thiaj qhia rau tus ntawd, ces thiaj ho los mus qhia tsob tshuaj, muaj ib tsob tshuaj txaij txaij, daim nplooj txaij txaij ho los mus qhia rau tsob no. Ces nim no thiaj qhia tus sab txhim liab thiab rau peb tug no los sib tov no na. Tab sis yog tsis muaj ces siv tib tug no xwb los yeej pab tau ib yam nkaus. Qhov ntawd mas yog qhov pab kom ceev xwb no na. Ces tom qab no kuj yog tsis tshua muaj lawm thiab ces peb cov hluas los kuv yeej yog siv tus no ntau no xwb los mas, yeej tsis siv cov lawm, rau qhov tsis tshua muaj thiab ces nim no tus no ces kuv thiaj qhia qhia rau kuv cov neeg tus puav ces lawv thiaj muab coj los cog na. Mas tus tshuaj no thiaj yog ib tug tshuaj uas ib hauv kuab tshuaj zoo zoo kawg li, ua khaws cim tseg cia los ntawm peb pog los txog niaj hnub nim no yog puav pheej. Mas yog nej tus txiv tsis muaj zog, tsis hais tus txiv los tus niam, yog lub cev tsis muaj zog lawm mas yuav tau muab coj los tsaws qaib noj na. Tsis tsaws qaib noj mas muab coj los rhaub haus na, ua dej haus los kuj tau, ua qe noj los kuj tau. Tab sis zoo tshaj plaws no ces yog muab tsaws qaib noj no na, tiam sis tus ho noj tsis tau nqaij qaib no los muab coj los ua qe noj, tus ho noj tsis tau qe no los muab ua nqaij, cov nqaij npuas ntshiv na. Ces nej muab coj los ntaus mos mos ces nej hau cov nqaij mas kom siav siav lawm os. Ces nej rau ib nyuag qhov kua me ntsis rau hauv thiab pov ob peb lub nyuag ntsev rau hauv xwb na, ho yog tsis pov, noj tsis tau ces pov ob peb lub nyuag ntsev kom qab nplig nplig rau. Ho yog nws ho yeej noj tau los cia li hau tsuag, cia li muab txhoov ua nqaij tsuag xyaw rau noj xwb los tau na, tiam sis zoo tshaj ces yog noj tsis tau ces yuav tau pov ob peb lub nyuag ntsev rau na. Ces mam muab coj los noj xwb na. Mas tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev li ces nim no nws thiaj tau tuaj kawm tag li ntawd thiaj muab choj nyiaj tuaj tso pem thaj tib si rau peb pog. Ces peb pog thiaj li khaws qhov ntawd thiaj li qhia rau nws, ces kuv thiaj li tuav tau tus hauv kuab tshuaj no los mus. Ces kuv pom ntawm peb pog mas thaum laus laus thiab ces yus los tseem hluas thiab ces peb pog yeej hais tias peb pog kho zoo coob coob leej lawm no na. Ces yog li no kuv txiv lawv ces kuv txiv los thaum twg siv ces yeej yog muab tus no ntau xwb na. Muaj dab tsi tej thaum kuv pheej pom kuv txiv muab coj los siv xwb ces kuv thiaj paub tias yog peb pog lawv hauv kuab tshuaj. Ces yog li no txij li uas kuv ho los mus kho tib neeg sawv daws no ces cov tshuaj muaj zog no ces kuv ho los mus kawm tau ib co tshiab lawm thiab ces cov no los tus twg ho xom cai los kuv yeej muab coj los pab thiab. Kawm tau ib co tshiab ntxiv ces ib co tim ntshaw ib co thiab ces pab tau kwv tij neej tsa coob leej ntau tus lawm thiab na. Es yog nej leej twg ho xav hais tias nim no xav paub hauv paus tshuaj los yog xav kawm tshuaj los yog xav khoom tsis muaj, nim no luag hais tias lub cev txiv neej tsis muaj zog los txhob ua siab dib. Nej tus txiv lawm li los yog nej lub cev lawm li ntaus xov tooj los yog hu xov tooj rau kuv Txoov Yim Neeb. Tus nab npawb foos los yog nab npawb xov tooj yog 020 76956395, 020 76956395. Yog Txoov Yim Neeb nyob rau Vaj Loog Xeev Khuam na. Yog li no hauv kuab tshuaj no yog ib hauv kuab tshuaj zoo zoo, thiab muab tham tham li no rau kwv tij neej tsa, tus hlob tus yau leej hlob, tus yau yog leej twg khaws tau los ho khaws coj mus siv, coj mus pab rau nej lub neej tom ntej, kom nej sawv daws lub cuab lub yim thiaj tsis muaj xaiv tsis muaj lus thiaj tsis muaj plaub thiaj tsis muaj ntug na. Mas hauv kuab tshuaj no zoo zoo, mas hauv kuab tshuaj no muaj ib tug yog tus dawb ib tug yog tus liab mas nej muab mas nej txhob muab tus dawb os. Nej nco ntsoov muab tus liab uas lub hau liab ploog uas nim no tus kav hauv tawm tuaj mus liab ploog na mas tus liab mas zoo tshaj plaws kiag. Ho tus dawb mas yeej zoo thiab tiam sis yeej tsis npaum tus liab no na, mas peb pog qhia li ntawd. Es kuv muab qhia li ntawd rau nej mas thwb no muab ob thwb, ib thwb yog thwb dawb ib thwb yog thwb liab mas tus dawb ntawd mas nws txawm ua res li no los nws tsis liab heev na, nws muaj ib tso ntsuab lem liab dawb qis qhi na. Ho tus no mas nws liab ploog thiab nws yeej doog nkawd dawb lem lias li no xwb tiam sis liab ploog ntag na. Mas tus no thiaj yog tus tseeb no na, muab qhia li ntawd rau kwv tij neej tsa leej hlob tus yau. Yog nej ho xom cai tshaj qhov no los hu xov tooj tau rau kuv tus nab npawb li kuv qhia los no na. Yog li no kwv tij neej tsa tus hlob tus yau thaum kawg no kom nej sawv daws khwv nyiaj kom tau khwv kub kom tau, es peb ho mam sib npaj siab sib caum rau hnub tshiab lawm tom ntej, kom sawv daws noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau raws siab xav, ua dab tsi los kom tau raws siab nyiam, khaws tej hauv kuab tshuaj no coj mus khaws cia nrog nej mus ib sim neej. Yog leej twg kawm tau lawm ces yuav coj mus pab rau peb haiv neeg Hmoob los yog pab tau rau lub cuab lub yim los kuj puav leej zoo na. Ho pab tau rau nej ho paub es nej ho muab coj mus pab rau nej tej txheeb tej ze los puav leej tau. Es thiaj li muab tham tham li no rau kwv tij neej tsa, tus tsis nyiam los cia li, tus nyiam los yog tej no tej puav pheej tej niam tej txiv tej pog tej yawg tej qub txeeg qub teg, es khaws cia ua puav pheej rau nej sawv daws coj mus pab nej lub neej tom ntej kom tawg paj thiab txi txiv, kom tej roj tej ntshav muaj zog es thiaj li pab tau lub neej thiaj lub cuab lub yim thiaj tsis muaj plaub tsis muaj ntug tsis muaj xaiv tsis muaj lus, es tej poj lag tub yau thiaj li ho xav nrog yus ua neej nyob thiab. Luag pw sov los yus thiaj ho pw sov thiab no na. Es hnub no kuv los ntsib nej li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.